Lebitso la ka ke Puseletso Putswane, ke hlaha lefapheng la Vodacom Business. Ke motlotlo ho bua le lona tsatsing lena ha re keteka letsatsi la dikgwebo tse nyenyane le tse mahareng. Letsatsing lena le re fa monyetla wa ho keteka tlatsetso e etswang ke dikgwebo tse nyenyane le tse mahareng ho hodiseng moruo wa naha. Dikgwebo tsena tse nyenyane le tse mahareng di ile tsa kopana le qholotso tse ngata nakong ya COVID-19. COVID-19 ile ya di ama ka hore tsela ya bona ya tshebetso ile ya ameha, ya kenana le phepelo ya bona, mohlomong ya thepa e ba e sebedisang, isitana le lekeno la bona. Ka hoo mesebetsi ile ya ba tlokotsing, maphelo a ameha, mme re ka re ka kakaretso dikgwebo tseno di ile tsa ba le mathata hore na jwale ebe di tla itshematlela jwang. Le hoja di ile tsa ba diqholotso tse ngata, ke lakatsa ho di babatsa hobane dikgwebo tsena tse nyane le tse mahareng di ile tsa bontsha boqhetseke, tsa fetola mawa, tsa setlela, tsa tswela pele ho kenya letsoho moruong wa naha ena. Hona ke bopaki ba hore ehlile ke borakgwebo ba mmakgonthe le hore basebetsi ba bona ba ikemiseditse ho sebetsa ka thata. Sewa sena se re rutile hore technology e ka thusa ho hodisa dikgwebo tse nyane le tse mahareng haholo. Kgatelopele e entsweng ditabeng tsa technology e thusitse dikgwebo tsena tseleng ya ho hwebisana. Technology ya boela ya nolofaletsa borakgwebo hore ba tsamaise dikgwebo tsa bona ha bobebe, ho fumana bareki ba batjha. Nnete ke hore ha se dikgwebo tsohle tse kgonang ho sebedisa technology. Ka hoo ho bohlokwa hore ha re ntse re haha botjha dikgwebo tsena tse nyane le tse mahareng, re netefatse hore dikgwebo tsena di ba le monyetla wa ho hokela le ho sebedisa technology. Re tlameha ho ba le meralo ya ho rupela borakgwebo hore ba sebedise technology, re tshehetse le ho batalatsa mabala hore ba sebedise technology ntle ho tshitiso. Re le Vodacom Business re ikemiseditse ho tshehetsa dikgwebo tsena tse nyenyane le tse mahareng ka technology hore di hole. Re tswela pele ka ho etsa dihlahiswa tse ditjeo di tlase e le ho di thusa dikgwebo tsena hore di sebedise technology. Ha re ntse re haha botjha moruo wa rona, ha re sebediseng technology ho hodisa dikgwebo tse nyenyane le tse mahareng, ho se be le tse sallang morao. Ha re tshwarisaneng re matlafatseng dikgwebo tse nyenyane le tse mahareng, re hodise moruo wa Lesotho.